ပေါ်ယူပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ဒီနေ့မှာတော့ဆီယမ်မာကြီးခင်းနေယူရဲ့ညရီစီစာဆိုတဲ့ဝတ္ထုလေးကိုဖတ်ပြပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်ညရီစီစာမိုးစီရေလမ်းလျှောက်ထွက်ဆိုဥဆုံးထိုးရဲ့အတန်ကိုအိမ်ရှိမှကြားရသည်ဒေါခင်စီသည်ကြိုတိုင်းဖနက်ပါလေးကိုစီကဒုက္ခတရှောင်းနှင့်အိမ်ထဲမှထွက်လာသည်သူ့ဘဲပဲရှေးချောင်းလေးများမှာကောင်းစွာမတန်၍ရှေးချောင်းဖြင့်ကုတ်ရသောညက်ဖနက်များကိုစီမဖြစ်သောကြောင့်အသက်60ကျော်မှကျိုးတိုင်းဖနက်ကိုစီရလေသည်ကောင်းသောနတ်ခင်ပဲမိုးစီဦးစောထူကအင်္ဂလိပ်လိုနှုတ်ဆက်၍ဒေါခင်စီကလည်းပြန်လည်နှုတ်ဆက်လိုက်သည်သဲလန်ဘော်တွင်နှစ်ယောက်သာရှင်၍လျှောက်သွားကြသည်ဦးစောထူကချက်လက်တွက်လက်တော်လေဒေါခင်စီကိုဆောင်၍ခက်မှန်မှန်မေးလျှောက်သည်ဦးစောထူသည်ပင်စင်အငိမ့်စားဘူမှုတယောက်ဖြစ်၏သူ့အသက်80ကျော်ပြီဖြစ်တော်လေအသက်နှင့်မလိုက်အောင်ကြန့်ခိုင်တောင့်တင်းပါသည်ဖြူစွတ်သောအသာမေယိုကာကာနှာရန်ပေါ်ပေါ်နှင့်မျက်လုံးကဝိုင်းသည်ငယ်စဉ်ကတော့ညင်မာသောသူ့အရက်မှာစွဝစ်ဆုံးနှင့်အလွန်လိုက်ဖက်သောလူကျော်တယောက်ဖြစ်သည်ကရင်အမျိုးသားတစ်ယောက်ဖြစ်၍ခရိယန်ဘာသာဝင်ဖြစ်သည်ဒီနေရာကိုသူပင်စင်စယူကလေးကရွေးချယ်ခဲ့၍ဒေါခင်စီထက်အရင်ရောက်နှင့်သည်ဟုဆိုရမည်ဒေါခင်စီရှန်နှင့်သူရှန်မှာတမိုင်လောက်ဝေသည်ဒေါခင်စီလည်းပင်စင်ယူပြီးဒီနေရာရောက်လာသည်မှာ9နှစ်လောက်ပဲရှိသေးသည်ဒေါခင်စီအိမ်ကရိုးရိုးရှည်တန်းရှည်ပြင်ထောင်အိမ်ဖြစ်သည်ဦးစောထူအိမ်ကတော့အုံနှစ်သိရောစောက်ထားသောအိမ်ဖြစ်သည်နနက်ခင်လေသည်ကျယ်ပြန့်သောလေခွေးများကိုဖြစ်ကြော်လာ၍လက်ဆက်ဤများနေသည်ညကမိုးအနှဲငယ်ရွာခဲ့သောကြောင့်တဲလန်းပေးမြက်ခင်ပေါ်တွင်မိုးရေဆက်များတင်ကြန်၏သည်နေကြီးပြူလာပြီးဖြစ်၍မြက်ခင်သည်စိမ်သီးလေးများနှင့်ချွန့်လှဲ့နေသည်တဲလန်းလေးကငင်းကောင်းယုံပင်ဖြစ်သည်သူတို့ရှေးရှုချောင်းနေသောတရက်ပင်အုပ်စီမှပြိုင်ညံ့များသည်နေကြီးထဲတွင်ပြန်ဝဲ၍ထွက်ခွာသွားကြသည်ဦးစောထိုးဆန်နောက်မှတရက်ပင်အုပ်ရှိသည်တရက်ပင်အုပ်ရှိရာသို့သူတို့လျှောက်သွားတော့ဦးစောထိုးဆန်အနီးကဖျက်ချောက်သွားရသည်ရှန်ထဲတွင်ဆဲလာသည်ဝက်နှင့်ကြက်များကိုအစာကျွေးနေ၍စူညံနေသည်မောရှေကတော့သူတို့ရှေကပင်ဘဲများကိုကန်ရှိရာသို့မောင်းနှင်သွားသည်တရက်ပင်အုပ်အလွန်မှရေကန်သည်နှစ်ဧကလောက်ရှိမည်သူတို့နေရာသည်တရေပင်ရွာနောက်ဖက်၈မိုင်လောက်ဝေး၍ရေကန်ကတန့်ရှင်းကြည်လင်သည်တခါတရံရွာဘက်စီမှငါးများသို့တချို့တလေလာတတ်သည်ဦးစောထူကဤကံတွင်ငားမြနေကြဖြစ်၏သူတို့နှစ်ဦးသည်တရက်ပင်အုပ်ကိုဖြတ်၍ကံဆောင်တွင်လျှောက်ကြသည်ဝင်းလက်သောနေကြီးသည်ကံရေပင်ပေါ်တွင်ပြိုပြက်နေသည်ရင်းကြီးများကရေပင်ကိုဆော့ကစားပြီးသူတို့အပါမှခင်းညင်းစွာဖြတ်ကျော်သွားသည်အဝေးတွင်သောစဘာခင်းသည်ညရေဝတ်လွာကိုခွာစပြု၍ရွှေရောင်ရောဆက်လာစားဖြစ်သည်စပန်နန်တို့ဒေဆိုတန်ကိုကြားစပြုပြီးကံဆောင်တွင်ဒေါခင်စီကခိတနာသည်သူ့ပါပြင်ကိုထိတွေ့ထားသောလင်းငင်းများကြောင့်သူလန်းဆန်းသွားသည်ကြိုကျဲသောဆံဖြူနယ်များသည်သူ့ခေါင်းပေါ်တွင်ရေးရေးထင်စပြုပြီးမျက်လုံးကကြည်လင်နေသေးတော်လဲဆရာမအလုတ်ကိုထမ်းဆောင်လာခဲ့သူဖြစ်၍သူမျက်မှန်တနေရပြီးအရက်ပူပူအသားလက်လက်နှင့်ကြည်ပြောပါသည်မေမေရှောကြီးတယောက်တော့မဟုတ်ပါသို့တော့ဆရာမပီပီစကားပြောနေပုံပြောသလိုဖွဲ့ဖွဲ့နှံ့နှံ့ပြောတတ်သည်သူကကြည်မြင်တိုင်းအေဗီယန်ကျောင်းတွင်လောက်ခဲ့သူဖြစ်၍ခရိယန်များနှင့်နေသားတကြရှိပြီးဖြစ်သည်ထို့ကြောင့်ယခုဥသောထုနှင့်အိမ်နေချင်းဖြစ်သောအခါသူ့အဖို့အခက်အခဲမရှိပါမိုးဆိုးမှတယောက်ဖြစ်၍ပင်စင်ယူချင်းတွင်သူအမွေရသောအီမီတွင်အရှိစားလာခြင်းဖြစ်သည်သူမှာသမီးလေးတယောက်လည်းရှိသည်သူသမီးကနိုင်ငံခြားမှာမိုးစီပြန်ကြဆို့ဆဲလာကနှုတ်ကြိုထားပဲတဲ့သူတို့သည်ကံကိုကြောခိုင်း၍ဥစောထူတို့အိမ်ဘက်စီသို့ပြန်လဲလျှောက်လာကြသည်ဟာဒ
Kerja jin ni mau, lepas yang agak jalan jauh. Selaga si joi, encik kerja si sebuah joi, turun ni awal Thailand. Seladi, jauh jauh, nuanu ni, pamu mian juladi. Mosi, nuanu tau sen, mosa pesa macam ke, ni tuan lah. Di pamu ga, mana ga selah legu ga welara. Kebya, di ni ya jauh jauh macam bula. Niaga pade, cede, kau nuah kau mula, nusi setau ya le. Siang kau mah tapi dah si jeli. Hote, cuma le, sungguh le topi. Siang kau mah engkau wanita kau mula senja le. Anak song tetang le, dia lo cinta de. Tak kini siaga, nuku mau tau yang piao ini. Cukup setau suraga. เจเน่เวเนียเนียเนี่ยกูรอตังกงทำมาไม่好关键จะไปใจเดอแต่ชูโลไม่กังบุล่ะเจ้าตัวก็อุบิเล่ลงงานสุราเล่ชาวนิพุสายเน่นิพุเอาดุเล่ไม่ชีรอที่เนียเวต่อสองยี่ไรจ้าฮักอีอุซาชูเอจูเอ็มดีจะคุรอตูจะเชนเบเชนวัชเชนรีกาเวงเวกา Tu sepo lo tong ga chape, wen wen gang de di. Sa lo tau lo wabi, ke, dhe di di, ne ye to, mo si piang me. Dokhin si ka, shu piang tom nyan nane, no sa ka piang doa di. Tu ro ne yao di, ne gang do yam nyan dre, nan na khen rai, di lo wen lan shao da di. She ma le yin di, shu tan tan nyan nyan ne, Usa tuga kurai mangdi. Lepo dwe, dokhen si ne matri. Piro, ne si pan si ji miya. Lepo se dwe, pate piya mi piti. Dokhen si ii enbe dwe, bodo mi na ii ghala go. Matri api imi miya ga, ngaywe ya khen saiti. Dokhen si gharo ne si saiti. Nau ka le ga, gondin le jan. Lepo mo si mangdi. เล่บอกเรื่องเจ้าเชนเบเชนเรื่องเจ้าอู่เบอุ้มยาแต่เรื่องเป็นที่มอบีเน่มาเวดอเล่เล่กูก้าไปกู้เนี่ยยังคงหลังส่งพี่เวอุซอทูเชนทรัพย์สิมยาโก้เล่กูเสียดูยูลากาพักเตะไปยาต่อจังตุโรเล่กูเสียกูลาจ้าจิมพี่ดีว่าเวดูเตียวตัวก้ารอหลังจังกูพี่เจ้าก้าอุซอทูเชนที่ลาเววดี เชื่อเลยก็เนี่ยสิยันน่ะมวยเว่ยชูแต่เนี่ยยังตลอดหมอเชื่อเลยก็เพื่อนจะแต่ตั้งยันยันเนี่ยอันนั้นแต่ก็เลยไม่กังวลเลยกูเสียใจจ้ะที่สิ่งเรื่องเป็นเรื่องเป็นตัวนี้ก็สักกูหมอเชื่อเลยมีอันนี้ไม่ช่วยเราดีอุตส่าห์ทุกการอ่ะพยายามจะกู้จังกูทุกข์ทรมานอยู่ถ้าคิดสิ่งก็รอกูคงจะลาจังกูส่งเห็นใจในสวยก็ตัวเองรู้ดี มุมแจ้งเห็นเสียมาเป็นสงฆ์ตุโรยาตุเป็นลาจ่าดีแต่ละมันนักข่าวเราจะได้กู้กับตุโรลาพิจารดีสาวเนจีดีผู้หน่วยเวแต่ยังยังจะมาโชว์จ้ากันเนี่ยเป็นเจ้าเปียวเปียวเปียวเปียนเจนี่ดีแต่ยังเป็นเชื่อใจสาวตัวองเนี่ยเราเห็นสีสาวเป็นนี่ดีการยิ่งเสบอทุ่นทุ่นนี่ตัวเต็มยี่จีบอดีอุตส่าห์ทุ่งงามยานี่ดี เสียงยาตัวกันยี่เป็นว่าจ้วยเป็นยาเนี่ยผิวสุดตัวงานจีนักกันการจะพัฒนาตัวเป็นยี่มีดีเชื่อเปลี่ยนตัวมวยแต่พักก็ช่วยยังสบายเป็นยาก็การสักก็หยุดจานนี่ดีเชื่อล่าสุดเลยตัวเราจะเส้นเล็บเป็นจ้าอยากจะมีเยี่ยงกูด้วยเงี้ยไงนี่ตลาดสองนี่จีเอาจ้วยไงมีเว็บนี่จ้าลีตลาดสบายเนี่ยมีอี ที่ตัวนี้ตัวเต็มยาโกรสร้างเลยก็เตยอยู่ลาดีหมอเชก้าเป็นยาเจ้าเนี่ยมาท็อกเคนซีมันนี่มาเวมามีผู้เป็ดีอุซอทูมียาตัวงามยาโกปลายเทมาทวีเกนเลยดีอุซอทูดีตัวงามยาแดงก็เต็งเวท็อกเคนซีอันน่าทาราดีเนี่ยเข็มปอดเวเข็มท้าตัวพยาวด้วยตัวก้าเป็นแหล่งแหล่งเวอเป็นพิลาอี ท็อกเคนซีก็ตัวอยู่ลาดอเจนเชนเทมาเชนเวบูเทอยู่ลาอีเชนเวผู้ใดด้วยนุ่มยาอัดเย่บาดีปีรอก็
Kao ngien bong thay to chui o go khuyen. Mo shi kien bhi to ngā kien ni tu ro sa di. Ngā di la sa yu shu di. Kien tha to chao anang ka mwen ni di. Pasa o pa ni le yin. Uso tu ka phya wo jen mao liya la chao yu me yi. Da pa ka ngā kien na kain ka wa sa ni di. Le di si ha ro phya ji ye ne ba na di ba ni. ดอกคินซีก็ผีจุ๊เลยคู่มาเวซ่าแพ่ผิดจ๋อเลยเอ๋เลยจุ๊ตุอภุซ่าอုပ်เปอภอชีดาล่ะโมสีที่อนาเปียงลาลุจุ๊อภุต้วยแพ่ยาลาล่ะโนมะหุเจอธิจันเลยงาเมียไลแล้นช่าไลเปงเงดงกาจุ๊กะล้อมมาเนดงกาอแม้ไลเดคู่จี้ลาดอเลยทารีมะลุ่ยเช่นวู ဟိုအပတ်ကလေးကတော့စတိုင်းစာအုပ်တွေပြန်ဖတ်မိတယ်။ဦးစောထူသည်ငုတ်တုတ်ထထိုင်ကကောင်းငင်းပန်းကိုစုံနေရင်ပြော်၏။ကောင်းငင်းပန်းကလည်းပဲနိုင်နိုင်အုံသီးနိုင်နိုင်နဲ့တော်ပန်းဖြစ်၏။ဟုတ်တယ်ကျမလည်းတော့စတိုင်းကိုအတော်တဘောကြတယ်။သူကလက်တွေကိုအတော်အေးပေးတယ်နော်။သူရေးတဲ့အထဲမှာတနေ့ကရတိတုံးဦးဆိုတာပြန်ဖတ်မိတယ်။ จนแต่จอมบอมมาเยเตตองอูเนจาเลยอวิกก็เลยนางเงไปเนบ่บ่ยายาชาพวยซ้าตอกไปญมสกาเนสุเตียอ้าชุ่นเนจาดาบ่ตูรู้โหตะโชปินเลเยจังคีตั้วตูริกาเมนพูเดตะเนติมอตะเซนยั่วเล่นตั้วรอเอรี่จอนายอกจอดีจอมบอกาเยเตตองอูโกเมนพูเดคีตั้วตะยอกกะติมบอบอกาลูริโก ยัตติริอาจารย์ก็เปล่าไปเลยจ้องก็เลยลูตูมณีတော့อสาเยสาแล้วช้าเลยบ่เอริอาจารย์ပြောနေတာကိုခရိယံဖုံးတော်ဒီတပားကကြားတော့ကပတိန်ကိုတောင်းပန်တယ်ဒီမှာခိတ္တနာပြီလှေနဲ့จ้วงချီရာကိုသူတို့ကိုပို့ပေးပါဗောယัตติริကိုတွေ့ပြစေလို့ပြောတယ်ကပတိန်ကလည်းအချိန်မကြာပါစေနဲ့ဆိုပြီးသူတို့ကိုလှေတစင်းနဲ့လှုပ်လိုက်တယ် တို့တို့ပြောမယ်ဗျာဖုန်ကြီးနဲ့လူတချို့လိုက်သွားပြီကျုံးပေါ်မှာယတိတောင်ရောက်ကိုသွားတွေ့ကြတယ်ယတိတွေဟာကောင်းကင်ကိုမော်ပြီးဖျားရှင်ကိုနေကြတယ်အဝိကလည်းနိုင်ငယ်ပါအစာရေစာကလည်းကျုံးပေါ်ရရစားရတော့ကိုခန္ဓာတွေကလည်းပိမ့်ပိမ့်လှိလှိပေါ့ဖုန်တော်ကြီးကသူတို့ကိုဆွေးနွေးပြီးဘာလုပ်နေကြလဲမေးတော့ ยะเตฤาก็เปลี่ยนเพลเตตูรุพยาทခင်ကိုအစင်တတိယပြီးရှိခိုးတယ်ပေါ့တူတို့ဝိပြုတ်ပုံကိုပြောပြတယ်ဒီတော့ဖုန်းကြီးကဖယားရှင်ခိုးနီးဟန်မဟုတ်သေးဘူးဆိုပြီးတော့တူတို့ဖယားရှင်ခိုးကြောင်းမှာရှင်ခိုးပုံဘယ်နှကြိမ်ရှင်ခိုးတယ်ဆိုတာတွေဖယားရှင်ခိုးစာတွေဆိုတာတော့ဗျာသင်ပေးတယ်ยะเตฤาကလည်းလိုက်ဆိုတယ်နှုတ်တက်ရောက်လောက်ပြီဆိုတော့ သူတို့လည်းအရှိန်မရှိလို့ယတိတွေကိုနှုတ်ဆက်ပြီးတင်းမောရှိရပြန်လာတယ်။တင်းမောကပင်လယ်ထဲမှာရွက်လွှင့်လာတယ်။ညာဘက်လာကလည်းတာတာဖုန်းကြီးကလည်းမအိတ်နိုင်တော့တင်းမောကုန်းဘက်ပေါ်ရှောက်ရင်းပင်လယ်ကိုကြည့်နေတယ်။အဝေးကတင်းပေါ်လာပင်လယ်ငတ်လာမပြောတတ်ဘူး။ဖြူဖြူပြပြငင်းနေရတယ်။သူမြင်ရတဲ့တဒဏ်ဟာ တင်ပေါ်နောက်ကလိုက်လာတယ်။တဖြည်းဖြည်းနဲ့နီးလာတော့လာလာကျုံးပေါ်ကရတိတုံးရောက်ရေးပြင်ပေါ်မှာရှေနဲ့ပြေးလာကြတယ်။ဖုန်းကြီးကလည်းငေးကြည့်ပြီးအံ့အားသင့်နေတယ်။သူဟစ်အော်ပြောတာနဲ့ခရီးသွားတွေလည်းလန့်လို့ပြီးထကြည့်တော့ရတိတုံးရောက်ကိုရေးပေါ်မှာတွေ့တယ်။ကိုတော်ကျုပ်တို့ကိုတင်ပေးတဲ့ဖျားရှိကိုစာမေ့သွားလို့လိုက်မေးတာပါ။ ပြန်တင်ပေးပါအောင်လို့ယသိတွေကရေးပေါ်မှာမတ်တက်ရပြီးမေးတယ်။သူကလည်းဘာမှမဖြေနိုင်။လက်တွေအကျင့်တရားမှာယသိတွေကသူ့ထက်တော်လို့ရေးပေါ်မှာဇန်နဲ့တောင်ရှောက်နိုင်ပါလားဆိုတာသဘောပေါက်ပြီးသူ့ထိုင်ရှင်းခိုးတယ်။အရှင်တို့ဟာဖျားတခင်နဲ့တကယ်ထိတွေ့နေကြပါပြီ။တင်တို့ကိုကြုတ်ဘာမှတင်စားဖို့မလိုတော့ပါဘူးဆိုပြီးယသိကိုတုံးရောက်ရှေ့မှာ ဦးညွတ်လိုက်တယ်။ယသိတွေလည်းလာလန်းအတိုင်းပြန်သွားကြတယ်။
any bomb me so are all eh? Those dry yera, took day the bojare. Payasa, you be. A change, she goes so down your name, ma be. Let to a chin, I ma tea out ago. So lojin abob ya. Usa tuga, she liasa up your bay. Okay, two old men loo on yale, the mother bojare. Jerusalem go payahu dare, a po on yaw jolly. Eddie a temale. Payago puni latte. Payaho a so uma die. Jen jam pum mudaga. Bobby mum yadago, pop yadore. Sayaji upo jagara. Go rey wood to my ye kepu ba de re. Jama dos rango de boho jaraga. Do crayam bime. Do saru hema. Bota a bit a matter om yamya bani a joyare. Jamaro bota bada male. Santa mate sura. Paya to trakrega. Nimi swear a two lila ra. Payane a tune. Payago, genio lida. A naga de poama maquabu. Paya hob your at the yari guru. Lina jin don't jim machibu. Paya da bore neighbor sayo. Do de yamayabu. Bota gale. Let we a jingo where a yebo tavare. Birole. Those rice are berryha. Nit down at to mooney rave. Ebia. Jong we must stay lagaro. Gale do ya go young weed. Ain't ye ma a load the penny. Sa a lone patter may ma bia. Jog garo. Kuma where sa o gampi barrele. Do thee? Do ye gwellum ye pitoches an eagle. Dan dan ye yo yin pure e. Mo she garo. No go majai. Ye nui chan bado ye nui bugo heavy. Ye nui chan ing hagging go saga. Doro swin nui ting hago na tao nidi. Mo si ya. Kam ya gang hare sao tega. Neben a jang ye ta la. Neben a jang jogo bio bia sema. Usa tu saka jaro. Lokin si ga yi. Do sa o go bay la yi. Do di kita dui wi sin sa ni bi ma. Neben a jang machine bia tapu hu so yi. Machine tapu so ga ma. Usa tu ga. Bo wi se win sa la bo ya yi. Jama le sa dui penny se be. Jama a yu a sa gu ro. Yo bia ma ba li. Usa tu do kriya ma. De yi. Kurito na e bio da bi lo so re ma ho la. Ho de. Muslim male. Allah a shim ya ye a maid of nyago can you jin lo dong jare. Gong kin pong ga ta ra pia the king a yin wi ha. Imaden yin chan da yare. Di a time be. Allah a shim ya call you do mure gong kin pong hale. Imaden e chan awe. Tabi me. Go sit duri. Gong kin pong doi yin mu jara ha. Matwa si jin lo bo. Go le mati lo bu mo ho la uso tu. Ho de. Gay, Uso tu yas ni stay lago. Uso tu ha, tay shibon yare. Ho de. Palo, stay la shia gangi moko limitale. Hota bada risule. Nay ben sura. Do kari kinye yamu a kubo wime. A ku like keva sura. Tayama tayo talai wu kayene. Jama jili. Nay ben yao jang taya jimbo. Pata yo se mama shibene. Paya jangu matwa naibu. Jama nizi chanline. Jama e. Jama bawago taya rabe. The miga. England ma tuna tu neva sorara. Mene naimu. Go a tay a waimabe go tayare. Era bapi lule soro. Pe bata wime pipi. Go bawago taya jalo we. Tue da jare. Bawa pine yarago biore. How de how de. Usa tuga gangye e. Bedu ma mate lobu. Mana lobu. Ma o lobu. Bawa sora. Ti go ne se be. Go ne se ha. Go lo lani dem ya. Meni nguebu. Biore. Jamale. Bensen yukani. A joyo ha yalabi. She de pen matando ma. Ti kana ya doka go trimu mire. Kanta go ye widnari. Kansa ya ba miyama. Kanta go nyingwe lare. Lojinamiya. Shitteru ne kwe kwen cha sure. Sen widna kansa ya ma. Se si la ya la go nyingwe lare. Nyingwe la ma. Di se dwe. Go dwe mpite te ya go sa jen la ma ba.
เอ็ดดิโลชาร์โรมาในแบนตัวอย่างแรงกว่าจุยละแล้วจุยอยู่ในจีนิโลโรไม่อยากกูช่างมาอยากมาเว้คือรอบาเว่เปียวเปียวอุซอทูโยจะมาโยจะมาโรบะวามาเปียวในบาดีเดลีเขาจะเปียวเขาจะอุซอทูกาเปียวยี่กางเต็งยังไงเล่าเนี่ยแกคือรอรอเสร็จรอโมสีก็จะคือรอไปยามเอ โมสีก็เล่นโยนเล่นทางกันเปลี่ยนไปลูกไปยามเลยมันนี่ก็เชียงกงเท่ากันจุเลียยาวลาบีเปลี่ยนเลยจะมาตมีเลยก็ตีวีตะลองโปรไลเจเลยอากาศของทางนั้นก็ยาวเนี่ยบีเลยจีบีเลยยืบีบ้างทีมาเลียเซมมีมิชิโร่ตีวีพุ่มอบไปทีเลยอุซาทูเวบีบ้างโมสีกงจ้าเรงเวบีบ้างไหมวันตาไลจ้าบ้างอเซมจีไลจ้า โมสิตีวีใส่มาหรอเจ้าแบตทรีใส่ปามไปเปล่าแบตทรีโบโมสิมาไปบ้านเน่หมอเชยตัวน้องนี่รู้ใจเนี่ยในรันตีวีจีอารมณ์ไหมเฮ้ตัวโรตีวันตาอายาสกาวพวกเนี่ยสบายกูจะแต่งไรจ้าดีเฮียไม่เป็นบ้างอะไรจ้าไรดอกว่าเอเชียกับยังจีเสียงแค่ไหนดอกอุซาทูกา หมอเชโกแลมเปียวไลหมอเชดีตัวอันน่าละใจและจะไปกาและนี่สกุลกันใจจะขานีบาบีใจเลยเส้นเดินลบีดาวะนูพูนั่นแหละโลนี่โลใช่ยังใจเดียวใช่อยู่แล้วเสียหลักก็เปียวท่าบิดาตัวเบ้บางโอ้ก็สร้างจีนี่เลยหมอเชก้าเปียวใจหมอเชนี่เสียหลักดีตัวสุดจะเทมากรีกาเชื่อว่าเอพี อาจจะไล่ป่านในจ้าตัวเองจะป่านยาพิษดีเช่นนี้น้องนี่แฮมิลสันนี่เห็นชัดเด็ดดีอุตส่าห์ถูกเป็นเซนยูโรเลยตัวรู้ป่าทรักกาอาจจะไล่ยีบิวสุดดีคริสต์มาสนี่เลยอุตส่าห์ถูกอีตาตมีโกยามาปูไลด์ด้วยคริสต์มาสและสามยาจุยหมอเชนี่เซล่าอาจจะมีป่าดีงาเบ้บางอยู่ด้วยยาสามหมอเชนี่อาจจะสามเองไม่รู้ทำไมสามีไล่ล่ะจีน่าตีวีกังเว ฉันก็เตะได้ช้าๆไปพบโพสิมาเกะดูการสั่งหลังก็เตะไม่ใจผู้เจ้าลักตีไว้ป่าเรนี่จ้ะไม่รู้การตั้งเลยสั่งโพสิจีบสิโพสิดีเจ้เบ้วัชเชียงกูแต่เชียงเลียวยาดีเนี่ยดูกลาพี่ดีเจ้าดีจีฮาร์โร่ย่าไรตัวแม่บอกเลยหมอชีก้าอุตส่าห์ทุ่มเงินหน้าจีเวชีหมอกาเปียวดีเอลีกว่าย่าเนี่ยเปลี่ยนเสียจี เข้าไปเลยเข้าไปเลยจะนอนเลยเจอรีก็จีนี่อะไรโมสิก็เตะเขาอยู่ใส่จ้าไปเจ้าสาวก็จะนอนรู้ข้อตกลงอโม่เลยคู่รอโมสิเด้เอ๋ลาบาพี่เล็กกว่าทุนยังมาแต่จีเวอร์โอเลยตาตมีรีก็น้ามาไม่ใช่งาก็มาเคว้งในยามเป็นแม่คู่ด้วยเจียงคู่คอยอะไรแต่มีเรื่องนี่ละโมสิเขมยาเตะเอาเถอะ แต่มีก็ตั้งนานไงมาจีรอเลยตู้ก็งาก็ยุ่งใส่ยาละบ่อุตส่าห์ทูตาตมีมีมาแล้วกันกูสิเนี่ยฉันก็เนี่ยจะชามอยู่มีด้วยนี่ทันจ้าดีจะน้องก็จะได้ยิ่งหัวเปียวเปียวเจนโลโมสีฮะเอเจนเนี่ยตู้จียาละแต่พี่ตีเนี่ยเนี่ยจะน้องดูเลยสิเจจะได้ยิ่งอะไรแต่ก็ยุ่งใส่เจตู้มาก็ แม่ช่วยดูตาอภัทรวยฉันเล่าไปบีบยันจ้ะยาจะมาแม่ช่วยกันลาเอ็ดเดตัวทำไมตัวเช่าซานี่ยาละเดี๋ยวยี่รู้ในยาลงมาตาทำไมรวยกันเลยเป็นนามามิชิไปฮะเดี๋ยวยี่โมสิโกยูไรบาละหมอเชก้าเปียวเปียวอีบ้ากว่าเสียงจีก็สุกาอุซาทูกาแต่อันต่อเปลี่ยนไม่ได้อีอโมโกเดี๋ยวยี่อยู่บาลาลู หมอเชก้าจะบอกอยู่เนี่ยอดีตเจ้าหนี้เจ็บผิดดีกูอุตส่าห์ทูตีดีอุตส่าห์ทูก้าเขาตั้งยังไงเนี่ยคิดจะเส้นสายเนี่ยเอ๋บอกว่าไม่เปล่าหรอกแม่มาเลยงาหมอสิโกตะเคียนเล่นตานาวาเลยตัวอัดจ้วยพามาโซ่เล่าไปเจนเลยงามากามาฉันยังปาดีดูการเดียวเถอะทาบีเม่หมอเชงาชิดตากะสเตล่าเลย
Mero mami. Uso tuga, tisha swa pyo pyane yi. Houti, name gobe makhoye. Moshe ro ne tatumya khori tai. Stela go, mami huwe, uso tuga khodi. Aywe sura go, na tema tra babu. Atta shao se jo ne kuna se jo yura, bapya dele. Toma, bata ye kan yu jedri gale, ma bien tra babu. Nya tra bale. Lai leo nai mare. Jabi me. Nga ga mo si go mieta si da gwa. Chita mo ho gu. Toz ga go nam le dilu. Mo si ga nya kong chou na yi. Jedi yi ga le. Mieta si da ne chita. Atu du ba we. Uso tu di. Le te ma si ren go sha vi piung la yi. Kale chan go pi mi la di. Nga ga ta ka lu ma ni rong ga. Nya ma sa mi yu ke bu gwa. Nyama saro majowu. Chabi me, nga ayu asago, nga nala dilu piopya jane. Shite sura ya nao pahi ma, paisan jen sura pa laare. Me se la go shita, paisan jen lo mo la. Se la go, banta buen lo thangji ni baso, chi ni naim la. Mani naim a wu. Eri ro, paisan lo jen ya nao pahi ma. Mena lo raare, wonto raare. Apu ga kappa laare. Tashou miya piyo de. Wonto jien kenda ashit de. Ashit misse phoore le. Nita gaaro ee jane. Di bengo ko ma paan ya le. Tugu thang ji bi. Piyato ma khanya a ka kwe bi me. Amyin ma sha a ye laang bi me. Di bengo shinta nira ne amya. Ko le se shen mi re. Ashit gaaro. Bengo khu bi. Ko nan la ya ma jena nai me. Nga dhaa bhe shimpya rade. Piro gwa. Nga dhkhu bhyo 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 me. Kho Christmas ni la vi. Nga ma tatami goya. Turo ga lesao ni poja me. Di athe ga. Nga ga mosi chai da yuro twa bhi me. Bhaabya ta naa ma me shi. Turo ga le. Aphe meiswe go. Aphe jay na lo bhi ra. Kan kwa sa ya me shi. Dhaa bhi me. Turo ame ne ya asa wun la re tuti ya unni ne ro. Turo mo si ya po. Kulo ya yo nai maam la. Nga ga le. Ape ga te yao te be me. Ta tami ko yao si. La saan ko khu piyan po ya me. Ke. Do na yao nya ja ba bi de. Christmas shen yao ye. Nga ta tami re si. La saan ko khu wae po rai. Tu tami si te khu wae po nai me. Ta re ma ka wu. Tu ga te yao te so ro. Nga ro lu miya su atre. Tu ma amye ane na khaya me. Tu ba ko ba tatami re atre. Yata na shou la ma ave. Eta ba jang le. Nyami le to jang bo kwa. Uso tu ga. Saga asong ta ko. Jiwe piyo yi. Do si sa shen yao ba bi. Kulo minya ve. Nita si ne jaya ra ve. Ma kaang bu la. Mo se di. Tu saka go, bhello na le di mati, ngay ngay ne di. Jerry, bhe paong ya bhi. Se la ga, bhe paong chay ngu kai nga, uso tu anna la sha yi. Uso tu di, paong bhi se lewe, dhok kao kai nga, chay ngu swa yi thatwa di. Mo se ne se la di, Jerry ji yi, shuen piyo miu jwa to hengu, ngay miyo ji ne cha yi. Awe dri, Dokin si yi shiren si yi ni gu lan ni ni ya bi. Yin si wuren ta ma mette ya ka si jo ni do dokin si di uso tu gu let ya nou se ni di. Yi ni ya di lu ni jie do ya gi ya te li miya ta si yue tan shen jie piyo di. Tari bin yu a pe si wo yong do dri ni long ye ye di me jie ni bi. Kya do do shu yao ni ji miya di Waiyue miya po ma shao sen yue. Nya ke miya ma piengu nan shok no sen ni di. Ma cha ge, turu le toa cha ya ro mi. Eng a piang lango, shi shu la cha to piang piu miya di. Kaung kien piang truen, ngui pen pui miya tue ten ni dilu po lo miyo ni cha di. Saung li e di, nya ni kiengu, nin si yin na miya ni, chou mo ang pe piang ni cha di.
Dokin si yi siang wa si yu ma sa li miya ga le, si si nyan ang, chaka miya cha bi jing. Nang nanay lao cha ro, yi el la miya, maong te duin kwe piyao toa mi. Cha bi me, ne ma wen ke, di si sa lu yi miya chen nye jing a ro, chong dang chong ke pa bi di. Na sen pi ke cha re, story po yu prik de miya a long go, jesu te ma re shen.